Gozar de paz interior es no tener lucha contra nada ni nadie, y tan simple como cerrar los ojos y vivir el día a día agradeciéndolo todo. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Para mí es un gusto estar con ustedes nuevamente. El día de hoy quiero compartirles la lectura del oráculo angelical. Quiero invitarlos a todos, por si requieren de una lectura, contactarme en mi Instagram Cascada de Bendiciones o en mi correo cascadadebendiciones@gmail.com. Hola, buenas noches. Hola, buenas noches, Cookies. ¿Cómo estás? Muy bien, Gil. ¿Y tú? También, Me da bien. muchísimo gusto saludarte. Siempre es un gusto, Gil. Ahora, ¿qué necesitas? ¿Qué inquietud tienes? Hoy me gustaría que me hiciera una lectura de oráculos, ya que tengo como una inquietud de mi familia, más en la cuestión de mi hermana, una situación que tengo con mi hermana. Y pues en las otras ocasiones me he sentido muy bien con las armonizaciones que me he hecho a mí, a mis hijos, a mi mamá. Pero ahora me gustaría que me hiciera la lectura de los oráculos. Me parece perfecto, Gil. Pues entonces vamos a preguntarle a los ángeles a ver qué tienen para usted, Gil. Vamos a pedir que todos los seres de luz, que todos los ángeles, que todos los arcángeles en este momento estén con nosotros, Gil, para que ellos sean los que estén respondiendo a esa inquietud que ahorita está teniendo. De antemano, Gil, le agradezco infinitamente su confianza, le agradezco el que esté nuevamente darnos la oportunidad de interactuar, de compartirnos sus vivencias. Bueno, Gilita, pues usted me está diciendo que tiene una inquietud respecto a un familiar muy cercano, en este caso su hermana. Entonces elegí este oráculo. Vamos a hacer esta dinámica, Gil. Usted me va a elegir 4 cartitas nada más. Sí, las va a escoger usted. No importa, Gil, si vamos a decir, si usted quiere que sea 3 adelante, 4 atrás. Lo que yo me interesa es que usted quede satisfecha con las cartas que usted está eligiendo, ¿sí? Yo tengo todo el tiempo del mundo, entonces si usted dice esta sí o esta no, sin ningún problema. Ok. Entonces yo voy a pasar mi mano. Vamos a hacer una oración para que sean solamente seres de luz los que acudan y entonces sean ellos los que respondan a esa inquietud que ahorita en este momento usted está teniendo. Querido Dios, te pido que protejas esta experiencia con la certeza de que solo se expresará la verdadera guía divina. Por favor, ayúdame a liberar los miedos provocados por el ego para que vea, escuche, sienta y sepa con claridad los mensajes que tú tienes para mí. Pido que esta lectura de cartas del oráculo traiga bendiciones a todos los involucrados. Entonces, bueno, que así sea. Esta primera carta habla de lo que es la situación, de la situación que ahorita usted está presentando, o la incertidumbre que usted tiene referente a la relación con su hermana. Entonces, el ángel Ariel le dice: nuevas experiencias psíquicas y espirituales están cambiando tu percepción del mundo y de ti mismo. Permítete que afloren tus dones espirituales a través del estudio, la oración y la meditación. Entonces, es una carta bien bonita, Gil, porque de alguna forma creo que el mensaje que le está dando
el arcángel Ariel, es que entre más cercano esté usted a esa parte espiritual, creo que usted está teniendo una perspectiva de la vida más clara. Entonces, pudiera ser que a lo mejor, si esa relación con esta hermana no está siendo del todo armónica, pues es porque definitivamente creo que ambas están como teniendo un camino distinto, una percepción distinta. ¿Sí me entiende? Sí. Pero, bueno, pues aquí lo que me deja ver es que usted está como más enfocada a esa parte espiritual. Y creo que al final de cuentas, pues es algo como muy suyo, ¿me entiende? Independientemente de que a lo mejor la perspectiva de su hermana sea distinta a la suya, pues usted tiene que ser fiel a lo que usted es, Gil. ¿Sí me comprende? Aún cuando son hermanas, y a veces uno pretende pensar que por el hecho de que somos hermanos, pues bueno, tenemos que ir sobre un mismo camino o sobre una misma idea, dado que estamos educados pues aparentemente de la misma forma, ¿verdad? Pero sí creo que lo que le dice el ángel Ariel es que usted está como más enfocado a esa parte espiritual y que bueno, pues es una parte que usted tiene que defender porque finalmente eso es lo que usted es. Habla del bloqueo que pudiera de alguna forma ser lo que pueda propiciar esa desarmonización entre ustedes. Ajá. Y esto se lo habla el ángel Aurora, que dice: en este momento estás volando alto y los demás pueden sentirse amenazados, pero no desciendas porque en poco tiempo tu ejemplo será su inspiración. Entonces, creo, Gil, que lo que le está diciendo el ángel Aurora es que usted no tiene que mirar hacia abajo, usted siempre tiene que seguir hacia arriba. Si se da cuenta, este ángel va volando hacia arriba. Entonces, de alguna forma, es como el acentuar lo que le está diciendo la primera carta. Entonces, esta carta es como, bueno, sin tener la intención de ser un poco agresiva, creo que es como, si te gusta o no mi manera de ser, pues yo voy a seguir hacia adelante. ¿Sí me entiende? Creo yo que ese puede ser el principal bloqueo para que no haya una armonía entre ustedes. Esa diferencia de pensamiento, esa diferencia de actitud y esa diferencia entre muchas otras cosas. Entonces es como pretender, con todo respeto, que el agua y el aceite se mezclen. Es complicado, Gil, y bueno, es imposible, verdaderamente. Entonces es como que los ángeles están diciendo que cada una tiene sus características muy propias, digo, y muy respetable la forma de ser de su hermana, pero definitivamente creo que lo que es más que evidente es que no hay como esa empatía por esa diferencia de energías. ¿Sí me comprende? Sí. Ahora, esta carta lo que le va a decir a usted es el consejo para poder sanar ese bloqueo, ¿no? Y entonces el mensaje que le manda el ángel Astara es: te mereces lo mejor, alcanza las estrellas con tus sueños y deseos y no cedas. Y creo que de alguna forma, Gil, este mensaje también es parte como para su hermana. ¿Por qué? Porque creo que de alguna manera ese es el bloqueo que hay. El que ella también está como que en esa idea de que a usted se le dan las cosas, a ella no. A usted es de cierta manera, ella no. Usted brilla, ella no. Entonces siempre está como en esa comparación. Entonces lo que de alguna forma este ángel está diciendo es que si ella deja de tener esa idea, deja de tener esa negatividad, deja de seguir pensando o de seguir compitiendo, vamos, yo creo que aquí lo más sano es que ella viva su vida como la quiera vivir, pero siempre pensando en que ella también merece lo mejor, ¿me entiende? Como que en toda esa oscuridad que ella puede estar, solamente enfocar en este pedacito de luz. ¿Sí me comprende? Entonces creo que es como muy sencillo, pero nosotros los seres humanos somos como muy complicados
y siempre estamos como que lejos de buscar soluciones, como que nos enredamos más entre las situaciones y menos encontramos una salida. Entonces creo que esa es la situación que tiene su hermanita, por eso es que siempre hay como que esa desarmonización y esa situación en la que no permite que ustedes fluyan en armonía como debe de ser. Entonces el día que ella deje de estar viendo hacia un lado para ver en qué lugar está usted, si está usted más adelante, si está usted más atrás, es decir, si deja de estar al pendiente de su vida y ella se dedica a vivir la suya, va a encontrar esto, Gil. Esa luz que definitivamente por estar enfocada en otras situaciones no se ha dado cuenta que ahí está. Esa situación, Gil. Y esta cartita, esta cuarta, es el resultado de alguna manera que usted va a tener dependiendo de los pensamientos que usted tenga o dependiendo de la actitud que usted tome referente a la relación con su hermano. Entonces dice, le habla el ángel Betania: cuando cuidas muy bien de ti, todos salen beneficiados. Hoy relájate con un masaje, un baño o un pedicure. Bueno, aquí lo único que le dice Gil es que usted debe de estar así, confiada en que usted está trabajando, usted está haciendo las cosas como a usted le nace y sabe que es lo más importante, que usted actúa sin dañar a nadie. ¿Me entiende? Sí. Entonces eso es lo que le dice el ángel. Dice, cuando cuidas muy bien de ti, todos salen beneficiados. Hoy relájate con un masaje, un baño con sales de mar o un pedicure. Entonces es como relájate, como toma, otra vez, no quiero parecer agresiva, pero es como toma las cosas de quien vienen, relájate, no te tomes nada personal y tú sigue siendo lo que eres, sigue con esa misión divina que tú tienes y sigue siendo tú y sigue siendo fiel a lo que tú eres. Sí. ¿Qué le pareció, Gil? Muy bien, muy certero a todo lo que me han pasado como que estos días. ¿Verdad? La verdad es que los ángeles son sumamente nobles, certeros y bueno, la verdad es que siempre queda uno como muy complacido. Le voy vamos a escoger 3 cartitas de este oráculo, Gil, para ver qué es lo que, no sé si quiera que sigamos sobre esa misma inquietud o vamos hacia otra. Sobre la misma me gustaría. Ok. Vamos a ver qué le dice este oráculo. Bueno, pues este oráculo le dice, esta carta que son medios de comunicación que le dice, puedes llegar a más gente trabajando con videos, audios, impresiones y medios de comunicación electrónicos. De alguna forma, Gil, lo que le quiere decir este oráculo, lo que percibo, es que lo que veníamos hablando en el otro oráculo, como no se tome las cosas personales, no se desgaste en situaciones que no le pertenecen, porque finalmente a veces vamos como que adjudicándonos los problemas de los demás. Entonces es como los problemas de tu hermana son de tu hermana y tú dedícate como a trabajar, ¿sí me entiende? Entonces esta carta es como la invitación que le está dando de no distraerse, Gil, de que usted tiene que seguir trabajando, de que usted tiene muchas cosas por hacer para seguir compartiendo. Hay mucho conocimiento en usted, Gil. Entonces creo que es una manera de invitarla a seguir en ese trabajo arduo, porque tiene finalmente todavía muchas cosas por cumplir, ¿me entiende? Aquí creo que se lo viene a reiterar esta carta que dice palabras y discursos. Tienes mensajes importantes que entregar porque ayudarán a otras personas. Entonces es nuevamente esa parte, Gil, como
el invitarla a no distraerse por situaciones que a lo mejor no van a cambiar. Y usted seguir trabajando y seguir haciendo cosas productivas que puedan generarle un bienestar tanto a usted como a aquellas personas con las que usted puede interactuar. Entonces, yo siento que este oráculo es lo que le está invitando como a no distraerse y seguir trabajando. Ahora dice, parte de tu misión de vida tiene que ver con enseñar, guiar y ayudar a gente joven. O sea, si se da cuenta, Gil, las 3 cartas le dicen exactamente lo mismo. Sí. ¿Sí se da cuenta? Entonces, creo yo, Gil, con todo el cariño que le tengo, que es como, no te tomes nada personal, deja las cosas que no son tuyas y no te distraigas, y tú sigue en lo que a ti te hace sentir bien, en lo que a ti te hace sentirte plena. Sigue trabajando, sigue haciendo cosas, porque al final, como todos, Gildita, usted tiene una misión de vida y usted tiene que cumplirla, pero si usted se distrae en otras situaciones, creo que eso se va como postergando. Pues bueno, Gildita, pues eso es lo que los ángeles maravillosos le dicen, los consejos que le dan. Y como siempre, pues bueno, yo agradezco la oportunidad que usted me está dando de compartirme, de poder hacerle esta lectura, siempre deseándole todo lo mejor del mundo, Gil. Ay, muchas gracias. Siempre recibo algo muy acertado, cosas que realmente pues estoy pasando. Exactamente. Sí. Sí. Los ángeles son tan nobles, son tan certeros. Verdaderamente, quien tenemos la fortuna de conectarnos con ellos, son una verdadera maravilla. Sí, le agradezco mucho. Al contrario, Gildita, que pase bonita noche. Fue un gusto, de verdad, el que, bueno, en otras ocasiones he tenido la oportunidad de armonizarla y de hacer otras cosas con usted, pero ahorita me da mucho gusto el que sea la primera vez que me dé la oportunidad de hacerle esta lectura del oráculo. Ay, no, todo lo contrario, yo le agradezco a usted por tomarse el tiempo, la dedicación, el amor que le tiene a su trabajo. Ah, sí. Eso sí es indudable. Le mando un fuerte abrazo, Gildita. Gracias, igualmente. Hasta luego, bye. Bye, gracias. Amigos, espero les haya gustado el video. Hago hincapié en que esta lectura fue corta con la intención de no saturarlos, pero en una sesión normal la lectura es de aproximadamente 1:30 a 2 horas, ya que hago la lectura de 3 oráculos. Gracias por su tiempo. Si les gustó, no olviden darle like, y si aún no se suscriben, los invito a que lo hagan y activen la campana de notificaciones para que YouTube les avise cuando suba un nuevo video. Sígueme en Instagram y puedes contactarme en mi correo que está abajo en la descripción. Les reitero la invitación por si les gustaría que les hiciera una lectura. Con todo el gusto del mundo podría yo hacerlo. Deseo que todo fluya en perfecta armonía, de acuerdo a la voluntad divina, bajo la gracia y de manera perfecta. Así sea, así es, hecho está.